Lakhaing korapho Nilip constituency ke parlo mera bhiti valuing ti pathu aklamalong hawar karbi risonimso rongaje ke paman ponahut news channel kimi kangpu pon non malom social media kachi hungpi kahut karbiang longalong portal channel dopiklo bonta Nilipen ke news channel ke ave pinlang la soma tharamsi kolom sing teron milik lapen alangli ajir piatum pen chingki je than bonsi news channel kimi amen the leading site news pu earponsi registration asai kaduk ave patang etpen ZKYF ahut ingpu ponsi birta kipang room lapen kapache thangji asai pangcheng ponik pu kangpu ponahut aluhia man pen ilison timong bidisar Nilip press club chitong dunsi news channel kimi ingpu pidun manping aluhia man pen jackson milik radasai klembang Suresh Tiso Maipu Nilip KCS sangpi nikatok BP gospel singer lapen VP Nilip KCS Rodno Timung Financial Nilip KCS Sangpi Milika Kropi Mai P Nilip Soarlo Chingthorasong Priscilla Ingtipi Chunbang P Nilip Soarlo Chingthorasong Sonjit Kro Nilip Press Club Secretary Biren Hanse Members NPC Atum Chitongdun Elison Timung Jackson Milik Lapen Suresh Tiso Atum The Leading Site News Channel Nilipen Kepaklang Pon Thegapot CEO and Chief Editor Kolom Singh Teronaphan Kachoro Lapen Claim Medamia Hirjumi Pajirdun Chokheola Pen Sonjit Kro Karbing Long Live